أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة ما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سؤال والجواب واسكه من تنكويني نعماما نانجري ريما أغاتا ودنجرا أرو أغاقولي لقو بو ولا لقيكي أورني دنجتاي إن شاء الله. ومارمو ولا لقيكي أورني دنجتاي ونيغرا وران نخبه ورا كوين انتي نجاسي رحمه الله برامبي اگر الصحابة ننقر حلقا ننتي انتي ساغنيني مكان كونغرا سربي خيكين عمرو بن آسيا ارو اكبالما كمبرنا نجاسي اگر ورمپو بكين نجاسية نجاسيرا اي ورمپو نكسوكا ومنتين ساغندي ننتي كيبه غني الصحابة نكوي ايرانتي لا ولا كمبرا gili kenga ya bani akbaren sanki jamanin nogoni nanti najasi ara sahaban ko qarhallega kema ya basiya nanti atla na lo idinan hilaqari ara ken sanki na sabunya ora ken katay nanti sahaban ko birambe najasi gara tirnen jongo sahabanu nabillah isa qibareni alayhi salam Ja'far ibn Abi Talib radiyallahu anhu akengra jabu bekini wala koyi nanti najasi girnan sigi arasulai wautu na koyi nanti isa gara ko mobe aro Ja'far haygara ko mobe dongu ti hari amake me ka hay har su arasullen koyi ti hari ka solle me haqai amaken ka hay amaken jidina ka hay ama nasibakai a gilikin ya ken qarani aken jamakeri mirsirunu kuro gofurna makeri honu yiri kunga koni nanti Allah ni sikoi nanti Allah ne Allah Maryam ne Allah Isa ne Allah hono qawti Isa ne Allah remina kunsu jamani najasi gufurna makeri bogili najasi gara koyi nanti Ja'far hagra ko mowe tigen a haqiqani me a hunce ni men kenye gili kenga ya kun ira koyi nanti najasi nantaro islaminu ku dinani kenno kusira murti en kiten saundi jamani ntate wai imurti nanti najasi aro haro tunganywa on taqaba artunganywa unta akabatina sawnya tabu kelchendina ni taro islaminun dinani bokenga ya watu we kibaranga kiyen najasiya ora ko inanti najasi ara hure wo monsuran hure qore na yiganen gabellari birarun gabellari na ko ni sahaba nu ko inanti keta ihani da gajaranga iqonu iwoni dige qonunge mallemaw alla gana senkiniya iwasagine na likatiya iwingar ndawnya na timme ka alla gana kentanaya kembiranga hure ke hay biraru nga nogondi ina utu indiga noku igaro alla batun nokube na sabe nguyen kote nyurbanteni kembira saban ko goni dia jilaqinga kita najasi khara jinkuta ora ko ina dig gajangi kenya jimpalla najasira jinkuta aw munan ndiga qonnu ku gemalle mawo ku bion hayga morti igara gajangi jonko ya aw munan ndiga gemalle mawo bo sabanu jilaqinga yo kamana alla nyaga arna senkini najasiya kenno woni sahaba nunda mewari nanti keta ima tagu na qibaren to nanti ogana mugu mobe keta ina sere forme ina kenki kena jinkuta kena niga bele na gajangi ke hay alla gana sengri najasiya alliken saw otaron kama bo alla gama sengri ne ga alliken kana saw otaron kama purke o tangaro tawnu mobe na jamane ngara kenno woni ira sahaba no ira metir ni ira mesawra tele koro jinkutana nan yaqwara ke munu nan yaqwara nya munu na lakiya kenno quswi az-Zubair ibn Awam hawari Rasulullah
kembirenga kenyanti tikirawo atikirawo ora ko hila qarnanti Allah harengara surata mi bekoni tawbati bane nanti worno arjana Zubairu wo kundi az-Zubair ibn Awam aw kundi kemira kendi tikirawo kenno qusui ira ferenya kebe gani sumalenga jingo orno himbe sumale ira sumale mpaga hankenga naraqen city kemira na kengini Zubairu ya kemira Zubairu ra sumale ke yetu igijimenga nan saw jinkama mago jinkuta na tai kenda ara jinkuta nandiga sigi lato endi ago gajange ke qurayenga lin no kube adiga sigi no ako mana gajange ke la halampai kebe gani najasi aro aqonu gajange nyimben kumi iro menawa gajange nyimben kumi iro menawa keta gajange ira mekita a tarko gumunda ko ina ndig gajange ke aqoto iro menawa mosiri ka alla ra senkini najasiya sahaba nuku gara duwa benya sahaba nuku siginte wajila kana hukuma di okama najasi dema Allah najasi dema Allah masi ina najasi qalabu hukuma na duwa nya Allah ra sahaba nuku duwa nun jabi Allah ra senkini najasiya gajange ke aqoto ka auche ma Allah to khari kebe ganin najasi qonunga gajange qoti kama iwuru iri halle koy isangiro bangin sui ni halle koy kemirenga kebe gani seguma unga najasira kengita birambe gajenga sanki gajenga nyeme az-Zubair ibn Awam hawari Rasulullah kenda tunan tiketa najasi yana seguma unkita kenno kusui asage ara sumale beganya mara saw ara siti gijimenga hilaqari nan saw jinkama aw kamana jinkuta sabanun wallato endi ya gawai abinini aw kamana li iya gawe hobine go kamana li mago tintono mago ago tindoni ya iratu nande ki hay az-Zubair ibn Awam yayi kenno qusui iri sigi jilakhin isuko hamantel sigi jilakhin birambe Zubairu ga bugu jindi isuko hamantel katay ti Zubairu oqibare gajen kinya khamo yel alla ga nampina oqibare Zubairu ti abshiru ya ma'shara al-mu'minin ti mu'mina nun jama'ati qanyagali na sawunya ti Allah ra seguma onkine najasi yayi najasi Allah ra seguma onkine ari qonnun qalebu akati qonnuwa kenna quzu sabanu ira me ambraze ijurumu me rokmana me ambraze nyagalinte yokmana Allah tiga sabanun ti tieli ikumma tu few nanti ikundo min nyagalini kotai nan koto ke kotai ikumma tu nanti domin nyagale sunyana himbe an koto ke kota nyagalenga nyagale mosiri na Allah tiga kemirenga kebe ganin najasi mesa birambe gayenga yeme gara seguma on kita ari jama isage kata jila khen woni jinkuta I worni isbatiranga kemirenga qabaran sange debendi nanti najasi kati khonwa kemirenga najasi deben su ko mantembu na gemu sahabanun kanara gemu kemirenga kebe gani na iganu be hure ni aro hure mosronte nanti woni diga dige mabu khari kembere nga gara najasi gemu roti me debe nondi najasi re bismillah chobi debendi kembere nga bismillah mo sireri sahaba nda koyi nanti yinyi birarun soho sire woni kenya yigana kembere wa Allah batumo be galira iwo yarne jamane nondi yara mo be galira kembere nga sahaba nu ira Allah tiga wa najasi Allah arengara dikina wara nokwe arani awono kembere nga najasi itoke morisa ma Allah gorni wati go koya Allah harime go harenga lakata sahaba nukui nandi uli kembere nga kinga atima ki Allah gana dungete awati ngana ki wara khemone katikenga kan najasi adiga men no gondi adiga mu hilli koni wara khemone kati kundiga mu hilli wala walenga birambe agati Amr ibn Asira ti kotabe Allah ga weke hangan saganiya ti kembirenga tama wurumpori gike kotabe Allah ga weke hangan saganiya don tama wurumpori gike kembira tike khananta wurumpori gana serere ati hila qari kotabe serunga we ira qello ni ke qibareni nadiganga gabe ko kembirenga Allah mi kerga ti serun laro kanninga Allah mi kerga ti serun digan kanninga kembirenga eke khananta Allah komulligana ti serun digan kanninga re ketara kudiga mu hili beko kemera kudiga mu hili manana kangai kemera najasi ahangando mi bosina yawa kemera najasi serundo mi ira qallo na akhbarenwa
ora khen woni ro kendi kemra iriwaya be go kenga serebe goni ke iriwaya tarqu gum goni iriwaya kerga serebe kenni mu'mina numma salama ora koyi nandangi nandi akendi kina Abu Salama ikunyi serebe nuga hijra nandi Ethiopia ikunyi kundi akendi ikina Abu Salama ikunyi hijra dome nandi Ethiopia ora koyi nandi tansege aro soro siki walma tansege ro soro hilli ora kenya koyi me ken tansege ro soro siki naga Abu Salama wara ari yaqe Salama ora koyi nanti birambe wana sage baga Ethiopia Abu Salama ke woni fati kembira Allah haren woni Salama ona rondi na kahu ikagumunga kembira wonyana mu'mina numai ka kiranyi Allah haren maro taihina kiranyi au Abu Salama yagunye Abu Salama bun Abdul Asad al-Makhzumi bani Makhzum qablan siraywan akin kagume Salama kinga ni mu'mina numai radiyallahu anha akin na irwaya ke hilla tarhugumu na irwaya ke hilla baka Salama yama najasi ahanganga rige mobe aro qiware be gadangi akenya warni ira qallo kendi na sabu ya serbe no gada Ethiopia akenta khanyu kundi don akenga na qibara keko kinga ko inin nanti akonna narako parce akenyi me Ethiopia intaranundi kemra Salama taqama radiyallahu anha ati najasi atonyani ashihima ahawa tonyani abjur atoyan ashihima ahawa tonyani abjur ashihima Ethiopian kaneni kenureni kuindana ngana serbe kuinen gabegani Ethiopian kaneni aureni kembere ashihima aure sireni mosiri ahawa toyen abjur kembere hawen kana qona yigonyino sare hawe kembere hawe are qona yigonyino kakebegani ashihima ke kakebegani abjuri kingani najasi ke me ogo kebe qisan nkamana ko agen sara hawen toyen abjuru kebe gan abujuri akema leme tanakita maganta najasi ala lemba ne pia kita kento ni ashihima kene najasi ke kan najasi tarugumunda ko innanti Ethiopia kenga ati hangama hoga na taw inyi kenkli najasi ka atoni me kene ashihima yai ka hangama hoga hangama tonye in najasiya komi kentu indenga ni mobe tarugumuma Misra kembra hangama be gain taun Misra ken to nyi Fir'aun kembale hangama nun to nyi no ka unyi hangama nun qile Fir'aun ken nangi hale Farisi ngo ma hangama be gana tawu unyi ken ya khiliti Kisra hari to nun ngai no hangama ho gana tawu ken khiliti Kisra bo kebe gane urumunko yugun kana hangama nun to nyi Kaisar un kana hangama nun to nyi Kaisar kembere nga kin Ethiopian ko mpangama ntonyi an-Najashi kembale hangama keme ato ken ashima ka hangama ntonyi an-Najashi kembera kebe an-Najashi ora ko yenanti ahawa toyen abjur ke kenda lemba ne pya kita kingani kinani ashima ke bo akhi gon kana yino akona yugo aro himbe go sare habe don kenda lenyugo tami aro hillo kenda lenyugo tami ro hillo akita ka kebe ne hangama nyime kingani abjur ya kenyi kenda lemba ne pya kita kena ashihimai me serbe hangani ken kota kenni abjuru ken najasi me hawai kenya ni hangani bo hangal larani serbe gane hangandi kenga na fati alle men yaw tawna mbaten hangani kenya ni ijamanen diga mo bo to ke mo arsa kebe gani ago fornamanga abjuru ken najasi hawai ago fornama amir sunundo akanguro siginu aro akonsenu kemra uri mewari hakarla yo kama na sababu ya shetani kello rani hanganyere shetani mumunuru hangalla khanye wati su antalla tun hanganga kemra shetani riro amil surununda gouvernement serundi i kulli jatelga nanti kebe gane abu juriya kene najasi hawai kemra kema hogita lemba ne gahe dongu kengana abu juru kenda fati are mi kenda taabatan kena fati kemrenga hangamantare mankayen kengo ni ro jamane di kenga ni fitna khoren mosiri bo kebe kaga ni lenyu tamiro hilo gawama keta hanganga na kinikenga kelle mun tamiro hilo sunde hangam marna kemira odalla nay o ma hangamantare mankayen girdi odalla nay hangamantare mankayen kema gir o jamane di ikunda ke hakalla kita
kemberenga ti hanganan qabati aqona yoke ay dina ime na sabunya ti lenyu tamiro hillo ke ma tina ya ke ka khalle kingani najasi hawake ti ho ndage mallembane hale kingani ashimai kemberenga ke hakalla bure ira kyautu watibe keta irim mengale nkiten sauni eremi nkiten sauni gundoni ime duruli mewari iti purke jamane nan kisi hankamantare mankainga ti kemberenga ti foki ona jingurura ona kenyila jingo uruno kilebe ona kenyila na sababunya o jamane lara kenya hangamanga na fatare mi yanta ona baten ka ke honta ke mallembane hale don akinga na fati leme ke anda fati kita hankamantare mankain ke woni gri ken sabura akona yigo ke qahay lenyu tamiro hillawa ma dongu ona hanganyi la kona yigo ke kitengama kona yigo ke na fata lenyu tamiro hillo kun sugane jamane marna o hamana nei hankamantare fitna ke magiri o jamane don kunda ke hakalla shaytan ra ke hakalla ya maanyete iure ira ke warna tasire ya gemu keri watiwe kembrenga kenna ya kona yigo nyimenta ho sera keri kembre ige muhallari ila kona yigo kiri na digame kera imeni nanti angana jatelia anange mpai dongu lenyu tamiro hilla wanke ma ito kona yigo nteremene kewa ma ito akoni na gawoni mashitane gono kona yigo nkari ito kona yigo kera tangi nyero hankana nkawadina ntangira nyoge na sawnya tuho ntage ma lenyu bane gai tangi nka lenyu tamiro hilla ma ira kona digamendi ganan sage nga gawo mashitane gono lenyu keri masitane gono kona yigo keri kembirenga ira rayi mendi nanti akenyero hankanan qaba kemira kona yigo kemira famu nanti ike yaro hankanan qaba dini girake kemira kona yigo nyimedunge ti kemira iga gemu himere na kengolli uti kembirenga ti hanka nantan hankaman girni ke hankama qasanye ti kenta lamini de kite nambere hankama qasanga na hankaman girni na ya mo honya kenan yare de noni nanti ke hankama qasanye ti ken qoten kemra gemari nan tuna jamba na kari kenno qusui ira serunga rai himenu ga akalli kun kusagara jamba na kari wara jamba na kari kenna areme kenna ashi himai don aranyi lemna aranyi abalgao kama ka khirsunga hina aranyi abalgao khoni araw hangan zerene hangan marande atwa ungari ahaqaringai ka aranyi amaya yu khore hina dongu igar hawen kari leme qawanan taabatini itlanan gemar hilla khari nanti na hangaman kune tina kello qona yiwoni menga kebe gani areme ashi mai na kentono dongu ira qona yigo kenno qusu yoqusagara qona yigo qiri na hangaman kune lo kenyi menga birambe ugara hangaman kune lo qona yigo nyimenga keta qona yigo tawu hanganyi mendi kebe gani abu jurul le nyugo akin ashi mai keta ira ken kaba I hankanga nani jamanin sariyandi a kenya nya kaba nan tawo parce que a kenya ni lemenga keta ira jindiga kile ura kenyila keta khona yigo ke ken tawo keta khona yigo ke ga tawo sa ara hangang golle ara ken jopa birambe agara hangang golle jopa sa keta ara kanu mere muku ina kunya tintondia keta gana ay mere muku golle be gana no kibar be ne no akoni re mukura le muku mo kenya rambuni qara korosi agana kibar hokini ire mukui buti murarun tawallikendi agana jamanen golle hokini ire mukui tina ya rabuni buti murarun tawallikendi qara korosi igana hokini ashi mai kingani giranyo kere menga igana golle hokini kenya rabaka wa buti murarun wallikendi ara ken korosi kembirenga ken qarani akanu ndengo ashi mai parce que ashima aratun nanti kwani hawakari arakendo parce que arani abalgao kamaka ho qirsunga hina kemira aratu serben wari hawakari aratu hawakari jamban kile kama ken saura kona yigo ke hawege kona yigo ken kanai amakata tindoniya amakata karnari na sabunya jamana mare mpakarengai agana golle ho kinai ken golle usuruna ma agana golle ho kinai golle ko usuruna ma agana ho kinai imere mukui kemira antasrono lemukuma buti murarun tawallari kembre na rija ko yasa na ashi himatin tondiya ka amat akanu atin dolle mawon kanai kembre na golle hoga na nyami ya ga makitai aw ken ko ni ashi himara ashi himawo kenya rabuni samba na ya obaka komi ay mega kanunu mobe bira me kenganya
lem ko ana conseil ho kin haweke nanti anya kunna anta surono ashi manda conseil be kine nanti on kawana ya kunna kimo geme sababanga awani ni asi magara ko mo suri kinya nya mo gili kinga nya arikanu ashi mai ka aranta karnar kana na sawunya hanganyi me semente na yai aken wani president sa ka golle hogan kawana ya ashi mai yaro kenya rambuni ken saura ara kanu ina tindoniya ka kan den kana wai kembre ashi maga to kella halarisa bokku benu gara hawen jamba na kare kingani a gouvernement serunga milserun no kankor siginu kun kana rikanu ati ke hay kamana ndiga mowe adalo dala ashima awni jamane kemara na sabunya ora ka hawa kari nanti purke hangana nyile konai wama konai won ka hayara igollen su semendai konai won nda wara ho ya garan tabaka magantan ashima kari kembre adalo dala konai woke aw hangangin ashima ere kembre akanda hangangita awatu nandi okani I hawa kari kembre antoto konore ken ikanusa iga kanuwati be kembre na khanara mengalenya biteni hilakari kenni mengale hilania ila mengalenya biteni ila mengalenya igemu hinu hilari tikembre na tuna kenko ni hangamanda kumpili ana kundu bane utu desonu hilira kenya utu desonu ku hilana bane suga ni kundi sikandindai igemu kangari iti ashihima hangamana kilenkinoi ina kari keni deso hananga walma hangamanga makata akaleli mananga ongitana kembre ana kilenkinoi ona qata baga jamaneni hangamani mena qata baga jamaneni ira ko hilla deso ngudu ira erewnya nangemu kere watibe kitayu kitena serdanta no delege na kullo ni hangamanga ma tikembre nga tikunna ndiga khibara nyaen koni hangamanda kun soro ile qanara ira dunge mundu nanti worno hangamanga ma kendi ira kilenkinia iro hangamanga ma kemre te hangama ora erenya ogemu hinu hilari sikandintai kumpinu hili anan sago mutukundi ana bane utukundi kumpinu hili na kangai kebe gani ashimai angira yolle me ogara deso hanana bewdu anna kinu ona kari na sabunya oko ana hawa kari wa okanu ndengo aganare hangan kita antoto konore angen kai kamana jamanen gollen su semendai akenga ho ya ganta baga kaddalo dala kediga mora hankan kitana kembre ogara deso hana bewtu anna kinoi ona kari anga madunge kinga anna qata baga jamanin anna qatara man qullati o wanda khawari mu kunno khowe kembre ku hiliri banawtu kiganya bane hangamanti ara deso qote kininga kere ku hilu son qotin kama agra ku hilu hoko kusun qotin kama lanta kalli wana qata khana lanta karnari asgiran qoreni jamanini asgiran qoreni ka agatina ihilir banawtu kembre ngoni jako yana banawtu kebe yani kallen wana ken wani bugari okwa ya sawabi na hawakari kembre angunya sawi na hawakari kembre yake kanta yana sawi na kenyime karre angunya sababu yana hawen kari kembre yake yana sawi yana lemen kari kembre himbe gani deso lagare kebe himbe gani na qata baga jamanini iwoni jako yana ken kwaniya iwona qata baga jamanini har na ga ntalida na sawunya ken kan basu kallen kanai kembre atina qata ira ken sugani atira ken sugani watibe kembre gidana mewar hilakari qata ne khamo yodna ndigaro dunai timewa tigenta surono ogana Kenya adalo dala wasagene kembre ona qata mori aganda asagene mogoberi igemar hilakari tikem posireni ona gaga komenga ga mo kembre ona gaga nen sarten kanya serbe no go baka no khulatenga agaga ne kunyi sersu go baka o jamane ke antrazili onta gaga na kuma serbe no go baka ma jamane latunga wa agaga ne kunyi wa gaga nen sarten kan ona gaga bane akamane nan digatai anama to ta yiri kembre kenno kusuira ke erenyon sunya nay ashihimai menta hosera ken ango hamana igge muhalle ari so wallaqiga ya kusana ndiga ashihima awi golli laqin ya kusana ndiga balari nariga nandiga te sani irariga kenno kusuna kache lay nandiga te sani na ka hukumwa nanate komi gagara kemra iti komengo ira gagene serbe ganar tiwa qobono iwadna aywa gaga ndiga sharta awaire asharti serbe gana qobo serbe go baka man qullati hime ganta tinta o jamane nyime agagene kenyi wanga na ko angu diga na ta anta to kota yere ito ke mori miro jaunana yo gawne katime
ken jawundana ken kana buma nuqulatia kelli saron de Ethiopia ken kana ri jawun honuli argagani ken woni gara wari akane lo ken sonomen ken da qobo kemira yero ken ga khono ira tereme ne so halle iga gemu keberi kenni kamutu mi dirhami gorkhulle kamutu mi dirhami igemu kenri kemira ken da qobo ken gara qobo qobe ke kuti soba mbire qobe ke kuti soba mbire nga watibe iti kemira nga watandiga tayre anama har lelendu tandiga tay ken no kusui aranye kelle jagunye ken no kusu ken jagunye kun kahuma me nandiga tiya jilakha nangoza hure mutu ken no kusu araye hure qoray go perenteni ken woni giri ken no kusu kello hure ni kendiga ara ashi himarga nandiga tay parce ara qoba nanyi kome kemira ken no kusu adiga tay birambe kenga diga baka Ethiopia jamane ndisa Kenya soba mbire kembira Allah ranya lelembire ashihima gage halle soba ngan nandiga lelembire kellele nyime Allah ranya kamenda kamengara hina birambe kamen pinenga qoto kembira kamelli jinqenne ken jope kan jinqenne jope bo kebe yani hangamanga kengani ashihima hawatugune ke akenya taw hangandi asi maga gaga sowabe kellele nyime kan qoreri kamengari kebe gani ashima hawatugune ke larai wonyino kenyi galla kenda mosiri na kamento kamana li aw baka jingure aw baka kamengure kamenna sahindi na ira musu sahindi kenya nyi gallara kenyi aken kahana lahwani kembira ngayine sire wono no hi wollira kengu yar qur'ana wi hatenga sani kama aken kahana himbe ganyi Allah kenda mosiri nambu kamengure kamenna katuna sahindi kenya Allah ra mosiri kenya yar qur'ana birambe kamengra le njo pasa abu kamengure ari hangamanyiramu kamengo kamana katu kamengo kamana sahindi kenno qosui Allah redu to itunga wondi kameke ure kamen kusaga girigiri kaninga bu bane kamperen kayan kusaga yanka kama na kari kenno qosui hangama kenno qosui kamperen kayan yanka hangaman kama na kari kenno qosui kemeni ashima hawatu nege ira ashima hawakari abujuru kare na kebe tauna bateni kenno qosui kamperen kayan yanka kama na kari ira ashima gaga soba be kelle lenyi man ke golle ganya kambiran kayan yanka kama na kari kenno qosui qibaren sanqi jamanendi nanti awati hangaman kara tela krakamo ti kambiran kayan yanka kama na kari kenno qosui agu fornaman seru ila erenyo tauni hilakari yeti mengale mono keni mengale sikani na sabunya ila mengale hananya ke mengale kanga kama ke mengale nya tina abujur kari mengali hilania kenya kanga kama kenya na ashima na katabaga debeni kemira mengali sikani ni kanga ite hangaman kara ko anta una bateni kemira ila kemengale ila kenya kiten sawni kenno qosui gouvernement serun sura mewari komi ga dumanya na mowe iti kebe yana hangaman kara kembira na foki ho anta bateni ti jamana kallarani hangaman na kara areme yanta una bateni kemira kebe yana alle nyu khorenga ira ero yan nangemari nanti hangama kelle nyu khore kennan taabatin ti hangama le nyu khore ti kennan taabatin ya gemu kende watibe kenno kusira hare warana le nyu khore en qiri ti kembre ngati antaw hangama batin ja serengari mo anwo serengali higa madangi aro mena agol hala beranta kentun serendangi ta duruma awan kuyini awat assalamu alaikum an kanatu wa alaikum salam ka kamane wala hala beranta kentu ja yukun wa kesuri hangama kelle nyu khore ja lagala to yani kunta kentu ja lagala to yani ta hogabe sera yukunta kentu kita argumenti birambe ogara qiri na kara nanti aywa ampa wafati ornan tawni hankandi ampa wabatin kenno kusui agar jawe digame be iratu nanti ja lagala to yani kenno kwani iratu ja sertimantehe kita argumenti keni ti faiza huwa muhammadun laysa fi waladi khair kembira turani qawiye nyane la to yani irani khair sunta digamene agar jawe digame me be kenno kusira tunanti keni la to yani ja kiranda jamane marna kena yugun koni yawe awar mo sireke ka ana qalla halari yugun mai kento
birambe wara khira nisa urani jaja aranda jamane mare hikimantari walla to en haragan qawana digame beko anta kentu kita argumenti ti laysa fi waladi khair irani khair ho onta adgame nagana digame ko bananga ini besu yengulambe hinini agana digame ani raqan wena to sehne agana digame ko bane tol maga anda digame ko mo nyimetu besu yengulambe hinini ya umma kenno kusaira tunandi ke goniranta jamane marna lahala suka wandengam honuti tikembera ta khone ona hangankini akona yugonga hono kati ona hangangini akona yugonga kembera kewonya na fitinai are khone naga parce que kenyaro hangana kawa bo akemmanya na kino khone tigenta suruno keta mankai ngoto iro mena honuti tona kinai kundunga kembera ona demo nanu ngare hono kanara koyi nanti jamane mpanga kella ntakini la toire jamane nan qora kenda serbe nta sero anda kalama na jamane mpanga kini kenga tigella nta surono tike misali ngo qomi angana nyonkulangini turundenga nanta nasi anyima tu serbe turundenga angende atao kemure tike nange nyonkulansi kemere hime ga nankita kenda balanandire ken saura honuti ti mo suri la ton koni jamane mpanga lanta kini kenga bo hono kanara ko nan tan kina ko nenga ti ken karanta surono kinga na ya wonyana fitna ken no kwani ira tun nanti ja ikuna erediya giligara abu juru kari kotabe giligen kota jamane makata tawno kare kama ira tun nanti jindi iwuru kilen futa ira tun nanti hagira kebe ya ashihimai na akuma ihanganga na kumi hanganga ira tun nanti ira erediya noye kembrenga bezu hakare nyankarsa nanti jamane ke koni amara nanan piti seresui ashihima gahe jamane ke hangama seresuhe ashihima gahe asihima bana ro jamane ke marna kenno khui ka ayanga besu akaren ka serma kata koni kemira tilla taye wono ayini jamani besu hi wono besu watu ka seresu anta sagona ko ka himenu rakinga ntaw kunyo sagono nako taweri kenno kuzu hokusandi to kamana du tambino ti jamane ke marandana madangi ashimare ora kebe gaga soba kere ti jamane ke marandana madangari gilikenga ya bane kenna yi awi sunoni hokite nanti anda tunko na sabunya gilogara akuma ihanganga kotabe aro lengina jamane mata wakare gilogara hawakari kotabe kendo lengina jamane makata tawno kare kembre ora hawakar na himbe tawna bateli kembre nga kenyi mera tintondi dui kenyi me hoho yagame katabaka agahe gilogara gaga na kini jagundana nga kenda diga kembre nga jamana kiranta suro na halere ono dukoto ona mundu lahalan suko mandengama igemari keta nanti ashihima kenya ni jamana ke hankama kembre nga ona jingurundi iwurura kasenga iga gemari watibe ken karanyi wura ashihima kini serebe nanti kuna ndi agaga kembe tukunda agara gaga no kuber kadiga dabati arali kundi to okunta no kutikoi to kura gaga jagundana yetara diga iti telara diga mina watu kunda diga ture kenno kusui jamana nyime gouvernement yankasani na tirne ya kemre ati jagundana be agar ashima ko tela omina ira angetinya na angetinya uri angeti le sabati nanti ja hore qore be ensiki sobake jagundana kero kenyeri kempure giri nandiga ira akbaren kita nandi jagundana kero huri qore be giri sowaye kenna ni ken sowa ira si magaga bane kenga mudu huri qore go girndenga kenno kusui jagundana kero hure kera aro ashima yo kamnandiga ira tun nandi kempure adiga kempure ari hure qore ke anda giri aw qasobane maqasoro halle aw kenya na jinkama nayi amakinyi kinira kenno kusui ira hure tu nanun gabungirndi hure tu nanun gabuira kungirndi tina hure qorege una halama ambatu hanhani unyurari igana nyurari una ashi mariga uransage kenno kuzu hure tu nanun ku giriti taweya igiro hure qoreke halle igira halle o kamana halama ambatu kembira targo munti kenno khuri nandi serenjati mewo amure ambarai birambe agadiga mago tunanga an gili tangu atabateloni kenya hake serenjati mewo amure ama valento ambarai ma kamanen gawara mago tunanga atunu halanga angiri na atabateloni nantanga mununu yiti kenyara iqtifa'ul athari ba'da al-ayn iqtifa'ul athari ba'da al-ayn na serenta batello ne ajati me tunu halle kemina kenya haike ashi himanyu ma uma valertu ibara ila halan suka ma da migawa gagana na yakome
keta diga halle uratu nandi jamana kiranta sika halle jamana ke tunga yonna yayi kenno qusu ira hure gumun girndi nanti kunna diga rabati hure gumun koni giri tawe yaare ma yo yana kenno qusu yo tirna yana tele hure qore ke sigira wodi kunwat na dangi yana ke debesu yana tirna kunwat na dangi e to ken risa alla la murendi migora hure qore ke no kuyugo a garanteni ira hure qore ke garante no kuyugo kenno qusui yanga bagi huru na lo hure qore geri na tirna ya tele jagunana begar ashi ma ko tela wamina alla la murendi ira ni jagunana ke mo taun hure nondi akome yugo ashi ma ke mo taun atate akome yugo ashi ma ke ne najasi me ke mo taun atate kembirenga kenno qusui ima jagunana ke me tirni kusagara kome yugo ke ken ashi mai kusagara purtai ira purtai kenno qusui na yakani ba hure qore gen na hure tuneni na sagetai umati no hoy jaguna de tela nya kamo imara jabime kenno qusui sage tawe ya ga ma nalitai uraga sage wati be nalitai echopi jamaneni kenno qusui deben su ko mante mbugu na gemu komi hangaman gemu momi deben su nyaali parce ira tun nanti echopi marandana kenni kelleminai arani abalagu aro hangam marna kamanya kirsai kenno qusui ira tlengu palenga keta na hangaman kune la yimenga hangaman doko na kenkinai iti adangane ti jamane ke presida jamane ke yungume kenna nyaire jamane ke tunga nyonna nyai onyi gara ando himega nkaba ampake onyi gara ankuma ampakenga kembirenga ora tunanti o samu ora kilenga o sagero halle kenno qusuyira ashima tauni hankandi na hangaman kune lo aimenga ira tauni hankani na hangaman kune lo aimenga bilambe wara hangaman kune lo aimenga jamanen kite nan taw qare kama komi tahana ga yimobe na sawunya jamanen ira diga kilebe ken abujur ya giligara ke abujur kari kendo ashima tagena jamanen mai kata taw no qare bilambe ashima ga taw jamanen taw qare koy ga mundunu mobe koy ga lamurun mobe bo ashima taw halisa kebe gani jagundana ke aken kahana sage nalli paske serebe no gara akome kerige amma tu yel sere model no benu ya khole ariga na porta tanan sage uma tirni uma hokara ken kana yel qenanun wa mahimenu ake makendu kenno qusu agenti komega qobe debebe miga sagira ken debe igara ko himbe manana kuntirni don aken go balana keberi aken libani aken la ike komego ke ja ken manya hangamanga aken la ken manya hangamanga kenno qusu yira gona hangamanga ma mirserun do hoyno ara kuntirni ara komege ko kubenu ma ati aywa ikome ara kome ligiya kemira qara iguren sagiya pasira komege ko kamutu mi dirhami gor khullendi kemira tini guren sagiya ira ko gorebe na ken sagiya uti onta gore kinanga wati ini komege ne wati anta kinanga ira qada baga palenti diga bakaire onta ho kinanga guren takini wa komege men takini kenno kusara tali o kadu ati annan kitelo ni kumendi do kunno ompomba ama kunno omponkita ankitan kana makata baka tigeni golle ati aga madunge nge goren saganinga kembere nge komege ngindu qotono mindo komege megara mewari keta ngo khibaren saka ataron kama kenno koyi iti mo suran kanu anya gorke wonta kini kenno ko suara ferenya nalo paleni hankaman kama keta awmunan ga ayaran koyi awmunan da ayaran koni ashi mai mira kene hankamanga awmunan da ayaran koni kenda birambe agaro palen nondi arani ja ike komeke me kenyi mana hankamanga gila ayaran ga tagari asamu ayaran ga tagari asamu kenno kusui arabiya mengila keta ga tawari ngulambe hindi hankamandi tela nya kamo ta yaran go tela limen khangai ati ikeri me ati gara kome wa qubo ira komege ko kamutu mi dirhami gor khullendi ira komege ko birambe ira ko ira hure mutu yo kamana ndiga ango hamana honu digari bate e kusaga nyori bane e kusaga komege purtiya nan sagetai imitirndi ima hokira keta igari eti keta ikome iti komenta kitene iti igore igara ko gorebe utiken kanta kitene kembere nga hangama lina likinya yaran konanda kembere ko menga makite ngore empere dire kembere nga ini ngore nsaginga li menike
kemira hangamanti tela nya kunu yawa itanya kunu parce que akenyi me watu nandi kebe ay hanga keri kyani ke komenga hangamanyi me watu nandi kebe gari ke ko ikamanyi wonya haike ka hanganda ron taun sawrara diamen nyengendi amadunge diamen tlemuni nako hangaman kana ratu cho awari kyai kenno gozo hangamanti ati kubenu gara komenga gai kembira kara gore mundu ana kinai aga batna komeliga keta gara ko gore be kara gore ke sagai aga madunge gore ke saganai kembira komeke ayme wari dokini kamanyi woke awratai aga madunge gore ke saganai kembira komeke me ayme wari dokini kamanyi woke awratai gilikenga ya mirisirnu kuratu nanti najasi ashe ma serebe gani agana digame be ko na wanyana kembrenga igama gore ke sagani ankare hanga keri nan ya koma oni kenta akitenyi ni golleri kenno kusui eti hangama komege ma sage koi kebe ni gorenga o gorengine kenno kusui kamutu mi dirhami ira mundu na kini jagundana ke eti aywa diga anyeme angure mpa ma angara gore berare ora gore ke saga kenno kusui jagundana ndigari kilenga kebe gan ashimai akento hankandi akenya yin najasi bero Allah harengara mei wati baneri najashi be Allah harenti sabanunda undiga kare haya tisirenda tonyene akengu yankotenkama Allah harenda kengo ni najashi bera ken najasi ya haiki nan sameke kan najasi ngabendangi ka kebero Allah harenga gemu kenya to ni ashima waqili an najashi kemra najasi ke kenya haike kemra najasi Allah dirawu kengo tuini gilike nokui tarku gumunda ko nanti Allah diraun tuyi gilken nokoi na sababunya hangamanu laranga ni kebe sirebe antaw hangamani am palendi hangaman kune ngani menga iranga ga sere kengamane na linanti igore walma kome walma na lay kuma on qiri anga anka senganda kembrenga hangamanu laranga ni me sere sugana tige qibar nambe kenno qusui go golle hana benyana yote qara kerga ana rokasonga kenni Allah alinga kenna honninga walma wata qariya ana kari hangama munanga na ken ko maungo ni kembrenga kan najasi amati na rokaso amatu na kari ati una aqal simunu na kine walma ike min sage nandigarai na yakome pasi aragore nyariri tarogo munda ko nanti najasi alla dirawon tuini gilken no koy aro adinanga wa ma mobe kembra kebe najasiya hangamanu lara kenne kangai keni tonyande aro hori joge aro kembarandange aro hogo hanka ngure utunu har kengene horjoye illa ranike kan najasi khalema yakere najasi khalinya mayanke aro nasrum pakentanga aro nandu tanga tonyandenga aro ladirawo akem panganya ke najasi be Allah harengara tiga nanti serenda tonyeni anta duina seren tonye imawa kemere ken najasi bane ya haike kemra be suna duwa ya najasira silami suka homantena duwanya an-najasira najasi begaro Allah harengi kengure nemanu kisenga kama nan sage khari Allah hare najasi gati ana duwanyira kenani aw qaybara qurayni birambe Jaafar nuga sage aro ikapallemu nande kata Allah harenga kenani aw qaybara qurayni qaybara gajangenyi me ganima woni tagandi ganima matagani hina kembirenga Allah hare komi ora kemakin o wala la kemakin kinga hina ka hakari yang kai saura kemera Allah hare ati ike me matu nanti ku hile duba ne nan kawan yaale ta kangai ina kawan yaale te Jaafar ri mare mukuri yenyewa walma qaybara Allah ra senkini ya ikata qaybara da kinga sai ganima mpaige kemera ku hile ri nan kawan yaale ta kangai kebe ne sahabai wai kenda to nanti Allah hare yaale kenno kusu kengirna lege Allah hare me jondi Allah hare ma hokara ken sabai wo girna lege Allah hare me joni kembrenga kenna ya Allah ranya al musri ken qarayin najasi ara kinna ni woni wara do Jaafar no badena ndi kunga nari kunna hamira hingo na Allah harenda nanda Allah harna duwa nyira birambe ira hamira hike kona Allah harenda nema no kisen akama Allah harenge duwa nyana Allah harenda salji nyawtu hina na arakanu hilisali kembrenga kidana duwa nyana najasira hoko nanti Allah harna duwa nyira kera kendi Allah harna duwa nyara kensu ko mandeni ken sabura Allah harenga duwa nya serebera kembrenga amunin den waslamin su ko mande ma ana duwa nya ken kamanin nan na sawunya annabi yime Muhammad sallallahu alaihi wasallam don kenda duwa nyara duwa ka ga yanya na rasalji nya wato hina
kembere nan kitena ara kanu hili sali kembere nga ara duwa nyara kembere ga salami amun ndem salami suko mande maana duwa nya najasira ya rabbi anurakahu jannatu ilina anurakahu ilina arjanankani ya rabbi anurakahu ilina arjanankani aro sama Allah kitana yel Allah gana ora koyme alqama qurayn yel Allah gana ora koyme arjanari kahunu salami siran suko mandenga an najasi be aga fati afatiye akoro mawruma sena juru imali asangango ni Allah harenda nanti Allah komisire najasi ta fati sasa anyo ginga kenu bane sena juru rako ni Allah harenda nema no kisinga kama nanti Allah komisire najasi nanta fati sasa Allah haren kana sahaba nun tu inari kenno kusui Allah harenda sahaba nun sina aranga nan salli najasi hurenga na Allah haren to Madina asali najasi hurenga kina najasi wo Ethiopia Allah haren sallahu hurenga kembrenga najasi aqisan kutengon harsa kamisan singabo o lengi khalege signi yere Allah gana dunga tay kotatana o dangni ta aqisan kutenga na koni na sawa tarongama kiani an-najasiyya wa duwanya wati Allahumma ya farjal hammi wa ya kashfal ghammi wa ya mujiba da'watal mudtarin رحمن الدنيا والآخرة ورحمهما أنت ترحمنا فارحمنا برحمة تعنينا بها عن رحمة من سواك يا ربي أمرتنا بالدعاء وعدتنا الإجاب وارزقنا قبل الموت التوبة وعند الموت الشهادة وبعد الموت جنة ونعيمة برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة ما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إلى لقاء سعيدة.